tsiku linaso la mtengo wapatali tikulandirani pano pa Kanema One Times. Iyi ndi program ya Sports Arena. Danger left winger Williams Gondwa ndilo dzina langa. Programu ilero mlendo wanga ndi Dan Maki. Kwambiri tiunikiratu performance kapena kuti mmene timu yaikulu yampira wamendo yadziko yasewera masolo ake oyamba kumpikisano wa Mukuru Four Nations Tournament ku Francistown mdziko la Botswana. Malawi yagonja ndi Zambia. Masolo otsiriza asewera lachiwiri kukumana ndi timu ya Botswana. Tiunikiranso tu nkhani yokhuza sponsorship ene timu ya FCB Nyasa Big Bullets yalandira kuchokera ku First Capital Bank ya 3 billion kwa zaka zitatu. Kunali mpikisano wa Sapita 4 Bonanza Ekaya FC yatenga ukatswiri komanso Super League of Malawi silomu yatusa fix amene masolo ayendere mu season ya 2026-2027 kunja kwa dziko lino ndima masolo mana mphamvu pachatiri FIFA window ndi maiko amakhala kusera masolo mana mphamvu ndikukupe mphani kuti tikhale limodzi. Chabwino ndinagamba kumayambira program ya Sports Arena kuti andi joine Dan Maki. Dan tukulandira ku Sports Arena. Of course patenga nthawi tisanacheze mu show ngati imeneyi nangasiti even yali pa Ramadan. Ndi habeidi kwambiri. All right, Dan, weekend imene taona nditu zochitika zambiri, more especially chidwi chathu chinali ku Francistown kumene timu yaikulu yampira wamendo ya dziko ya Flames ikutenga nawo gawo ku masolo aja a Mukuru Four Nations Tournament. Draw itachitika, Malawi imakumana ndi Zambia, Botswana ndi Zimbabwe. Masolo yamba Malawi yagonja ndi Zambia pamapendo ote 89 kupambana Zambia. Zambia inapitisa timu ya Chisodzera ya under 23 kwambira masolo ndi maloko players kama noti amene masolo ligi ya ku Zambia kumene ife tinadali andithu achina Patrick Mangulu kuchokera ku TP Mazembe, natenga achina Charles Petro, achina Richard Mbuti, ndoti ndi anyamata achina Malango Maere amene tunabwera ku mpikisano menewo. Kumpikisano menewo naso Zimbabwe ikugonjesa timu ya Botswana 3 ngati ndi sakulakwitsa pa masolo amene ndithu idali nawo. So tino final aswera a Zimbabwe ndi Zambia. Kubwera ku timu ngati ya Flames, ukaona kuti ma weaknesses athu anali pati pofisa tino telepere kuigonjesa timu ya Zambia. Yeah, I think kwambirira ineni mayembekeza kuti mwina mwake aika a strong squad yeneni yoyambirira game kuti mwina mwake game yachiwiri azayese koma anambira tukuyesa chifukwa taona ngati anyamata achisozera atatu mwisho mwango amene achoka ku Germany komanso Robert Size ku Zambia komanso panali Chawananga Kaonga amene wauka ku Cape United. These are the three youngsters amene anapanga feature chifukwa anthu ambiri amayembekeza kuti mwina achina Lloyd Njaliwa amenya Malango Maere mwina ayamba something like that komabe taona kuti coach anaika koma timu imene inamenya ndi Zambia ni timu yabwino bwino. I think mwina mwake chinangovuta ndi coordination. Komanso mostly ma under 23s amakhala mphamvu kwambiri chifukwa ndakhala ndikuona even under 23 ya Zambia iyi kumenya ndi timu imene yapita ku Argentina mapeza kuti kamamenya opima na mphamvu ngati training session mapeza kuti kugonja imene yapita ku Argentina. So ma players ambiri awawa amakhala kuti afuna they want to prove a point unena kuti ineyo ndifuna malo awo mu senior national team. So amakhala akulimbira malo. So ma players ngatamanya imakanga step emoji kati datengedwa under 23 ndikuti basa papa ndikakumenya bwino ndikuti senior national team ndi amaona ma benefits amene amakhala ku national senior national team basi zimathandiza kwambiri. So izizi ukaona under 23 ya Zambia komanso Oswald Mtapa ndikumuziwa amakonda kwambiri anyamata achisozera besides under 23 komanso anatenga anyamata mwina awiri atatu under 20 ndi under 17 chimozimozi ku Botswana. Mwina mwake nitakunena kuti anamenya mwina ma players awiri ndamene amamenya kunja. Leseka Shukudu komanso Eric Gomani Gokame amamenya koma the rest anapanga mix so under 23 ndi under 20. So iwo aja platform hii amayiona sokunena kuti ndiye developmental tifuna TSB anyamata achisozera ngati uyu Oswald Mtapa wa Zambia anena kuti akuyangana 2030
sakuyang'ana apapa sangatenge maplayers onena kuti atheratu ni zaka zawo zapitiratu akuyang'ana 2030 kuti anyamata awo tikhale nawo paka 2030 so zosangalatsa kwambiri. So Dan, are you saying kunena kuti no result ya Malawi ndi Zambia ngati fair Malawi tisakumudwe nayo? Kwa ine personally tisakumudwe nayo chifukwa ngakhale danger of course aliyense amafuna mali zawo. Yes, tournament osaka kuti basi chifukwa ukaona even squad ya Zimbabwe is a strong side chifukwa Marinika ainda advantage apeza ma players onena kuti once they are playing their trade ambiri ku Europe ngakhale ena ali ku South Africa komabe muli ma youngsters Fabiski Jonah Fabiski ni nyamata wachepere koma because amamenya kunja ku Europe so alinda advantage so apapa on paper nitako inene apapa danger kunena kuti Zimbabwe itenga for nations mkuru tournament ndi Botswana singa chinye Zimbabwe squad imene ndaiona Zimbabwe by the look of things zikuone kuti no ife ngata Malawi tilibe under 23 imene yatisokoneza zochitika zathu wakamaweka kuti Zambia yatenga under 23 Botswana oswera akeso Zimbabwe so zona kuti ife no step yoti tichoke pa under 23 pite ku senior team ndimene bakhanga ndi palivuta imativuta always imativuta chifukwa chonena kuti ma under 23 tournaments kupita ku ma Olympic Games anthu sama Stima Peter mwapeza kuti akuti funding kulibe as compared maiko anzatu alinawo ma under 23 komabe izozo sizana kulepelesa kunena kuti ife tena kukabe ndi under 23 kaizi menya ma friends locally pakakala break kayati ne Super League ka FIFA window kuitumiza manager kukosa fa kuitumiza manager ndio tikhala pabwino tinyanya matabwino amene akumenya locally under 23 alipo ndambiri kwambiri. All right. Now tukusera maswatu series ndi Botswana. Ogwembe zeti kandi game yotani Tuesday. Yeah, I think ni Botswana tiwina. Okay. Tiwina. It will cost tiwina. Chifukwa chonena kuti anyamata wawa even kuyankhula ndi ma coaches kapena even wa Zambia ananena kuti anapasa pressure kwambiri. Komabe anayamikira defense yake also dimtaba anayamikira defense yake unena kuti they stood firm chifukwa chonena kuti anyamata Malawi naisesa kunena kuti achinye basi koma zinavuta ngakhale Zambia anachinye koma it was disallowed. So ikala game yovuta ndi Botswana koma ine am confident ti wina ndi Botswana. And you are saying Zimbabwe itenga tournament kwambiri Zambia singaime pa Botswana Zambia singaime pa Zimbabwe in my players abwe. All right, menemo ndimene tayambira program ya Sports Arena pano pa Times Television. Timaoni kiratu timu ya ikulu ya mpira wa miyendo ya dziko ya Flames. Timu hii ili mdziko la Botswana ku Francistown kumene ikutenga nawo gawo mu mpikisano uja wa Mukuru for Nations Tournament ndipo masoro otsiriza asewere ndi timu ya dziko la Botswana kulimbira na malo apa namba 3 tisaiwale kuna kuti no masoro athu oyamba tinagonja ndi Zambia ndi zigoli zokwana 9 kwa 8 masoro anathera ndi penalty 90 minutes kuma inata opanda mphaso ya chigoli china chilichonse. Therefore tibere program ya Sports Arena done kuunikira weekend imene taonanso First Capital Bank ikulimbitsa ubale ndi timu ya FCB Nyasa Big Place sponsorship ya 3 billion kwacha chinalowa mmutu mwako ndi chani choyambira utangova no Bulesi yapeza sponsorship kapena kuti aonjezedwa sponsorship ndi 3 billion kwacha chinabwera munthu nchonena kuti ndikuti Bulesi ipitirabe kukhala yamphamvu. Chifukwa chonena kuti financially ndikuti ali stable chifukwa cha ndalama ndikuti apapa ali ndi mwayi otenga even ma players ena kunja abwere mmene anabwerera Babatunde akakale of course anamutenga kuti league yati zikhaso yamphamvu kuti tizilengaso maiko amene atizungulira ma players abwino kusankha mwamene apangira masters kwabera ena choka ku Nigeria ena ku Ghana akwesa. That's the way forward kuti league yatu ikali very competitive chifukwa kamabwera nyamata uchoka maiko ena amabweresa beka chilendo kina kake taona kudeza ukoko Alex Orotomo akubweresa beka kina kake kusonza beka kunena kuti uyakuta kuonesera kuti swa ku Malawi kunoko ndi wakunja so zimezi zimathandiza kwambiri komanso kupanga inject drama zambiri zimezi zija mpira danger tisalamizani ndi ndalama ma teams onse amene uchita bwino pa dziko lapansi ngakhale tingonena kuti ku Southern region kunoko ka ku Zambia ka ku Zimbabwe kaya unaona ku Sundowns inalibe mphamvu koma atabwera motsepe panopo Sundowns achina keza
Chiefs Orlando Pirates agwera tupasi utapita ku Zimbabwe Scotland yangobwera kumene koma drama mphamwa yatenga league pa Zambia pompa Black Bulls ili Mozambique kwapita Wisdom yes Mozambique ku Maputo kutengera tu league iso drama zima yankula danger zima tandiza umabweresa player nero yose Scotland kumabweresa Knowledge Msona is a highly rated player achina kama billiard apita kumeneko so utakuona kunena kuti panopa amafuna Marvelous na kamba utabwelera kuti place ibweresa ma players amphamvu kwambiri kati angapange scout nditu a technical kapena management ione kuti kati afuna apange participate mu Champions League ndi kuti anakubweresa ma players ena amphamvu tinaona so Librika imene abweresa uniform kamene kuti avale mu season imene ione kuti yayi za quality nditu za mphamvu kwambiri za quality majezo kongola kwambiri angakale ina yakuinena ndo akuti kufanana ni mapeyala komabe majeza mphamvu pajatu neighbor sawa unaso kukondwa akaona chochi tota apezebe kachifuka kila ungakale neighbor jeni manoma so abwera ndi jezi nake yokongola kuli nake maoneka akavala makanga ti yanyowa that one is a nice kid koma izizi za pamwamba kwambiri so pano tione kuti pamene tikati kuyamba pa 18 ndi Charity Shield maulets ndi manoma tione kuti league so pano zizakhala banji pamene ma teams ukhala ngati at least financially are stable panopo kati tikukhala ndi 3 billion bullets ku Wanderers iso kuli ndalama Thompson Mbinganjira panga inject drama za ekaya kuli drama Master Security Craig Deza so izi zimathandiza league yatu ikhala very competitive chifukwa half of the teams kangati ali ni ndalama ndithu. All right before tipite ku break kila kuti bwere ndi kuunikira mpikisano cha wasapita 4 komanso kubwera ano kwa season ya 2026-2027 for Super League of Malawi ya Rosano Sobano ma fixtures amene nditu akhale akwera ndi kutheka kuti mungoti join kumene mungonerayi ndi program ya Sports Arena kukufika ndi pano pa Times Television tikabweranso ku break tikati kuunikirano nkhani zokhuza sapita 4 chifukwa chakuti ekhaya ndi akatswiri a mpikisano umenewu mchaka chimene cha 2026. Talowa gawo la juwiri gawo libezeso ndilomaliza la program ya Sports Arena tingophatiriza nakasi ndi pre-season tournament imachitika ku Mulanje ndi part of pre-season ni pre-season kunali maya ma timu ngati Red Lions Ekaya Wanderers ndi Dedza zangubwera motsagana kuti no Super League of Malawi nawonso apanga release fixture ya yonse atusaso fixture yonse ya mbele nditu iyendere season ya 2026-2027 kuma mwina mwamsanga sapita 4 bonanza waiona bwanji well organized titokoze chimwemwe Nyirenda well organized a tournament komanso ndene kuti ma teams onesabe kunena kuti kangati season onyo mpira ulipo komanso taonabe kuti ma players amene agula ma teams like for example Wanderers Alex Kambirinyi kuli Darison Hipa amene amugula kutoka ku Craig Rajab Nyirenda from Chitipa aonesabe kunena kuti iyai ndanyamata Lamek Miti from Moyale ndanyamata onena kuti athandiza ngakhale kujeni ku Ekayaso taona ma youngsters ena amene apanga ropini chatama akusonza kunena kuti is building a good team, a good foundation chifukwa chona kuti team yawo yambiri ndachisoza ndikuti akhala nawo nthawi yayitali as compared to the other teams mumapezeka kuti azichosa kumagulabe kuchosa kugulabe koma awawa akhala nawo nthawi yayitali Deza Dynamos ngakhale yamba preparations mochedwa koma group yakunena kuti ni drama zimene ziliko mwina agula 1 or 2 players koma betaonabe kunena kuti nawonso ali ma youngsters amene aonesa kuti pa big stage apapa ukayambika achina Marcos Chewaya very talented youngster Deza ingapange withstand hit ya Wanderers pa game yoyambirira icha kwambiri achina tatedwa Willard anali ku Silver Strikers achina Christopher Pire very outstanding
zosagalasa kwambiri even Red Lions ni maganiza kuti mwina mwake sakupanga timu yabwino Malumbo Nkandawiro kanga takupanga timu yabwino taona china Kaliwo Harawa ya Kalisto so Harawa Kalisto Kaliwo ndekuli Harawa winaso amene chinya zigoli ziwiri achina Royal Bokos alikobe zosangalasa kwambiri poti ni pre-season results of course samapanga meta kwambiri chifukwa twambiri ngati awandira za kudandaula kwambiri komabe zimapanga motivate kuti muoneka kuti ma preparations anu akanga tida on track if you are getting the results. Naona Cape United inabwera kunoko my friend is amene amenya kunoko kukonzekera kwawo ligi ya ku Zimbabwe zatandiza pakali pano ndamene akusogola sana gonje ni timu ina yonse ku Zimbabwe so apapa kupambana kwa Ekaya ndikuti apanga motivate komabe amene abwere ni mpavu mwina ndawanders because they learned a lesson chifukwa amaliza kumapeto kweni amaliza kumapeto komabe chosangazo chona kuti Nginde anayesesa kunena kuti amenyese ma players wonse amene aliyesa ulawe aliyese angakale Singino amene namba kuti awutadola malongo sana piti ku Mukuru Four Nations Tournament koma tinaona nditu akugaza nditu mwakatiti kucheni ku Mulanje Park anamenya so bwino kwambiri taonanso nditu ku preseason umene kupo nakasima friendlies alinkati tunaona Masters ikumenya Craig Sporting weekend imene naonanso nditu Masters yomweso ikumenya Mitundu Baptist 2-1 kunaliso Craig ndi Extreme taona Extreme ikugonjesa Craig 1-0 so zoti matimu akupita nditu namakonzekera season imene ya 2026 now Super League of Malawi Slom yatulusa ndondomeko ya masewero imene ayendere mu season ikubwerayi ukuyembekeza kuti tikhala ndi ndondomeko yotani ya ma fixtures for nthawi zambiri amadandaula kulakula kuti kumakhala nditu kupempha kuti atabwera kale kuno ndingo tipasani game ina kuti zimene zozo afuna one game per week game iliyonse zisoda ndi tumadongoso lake unaona fixture imene yatulukira kwambiri ndipo apuresa kuyamba ndi Sivo chifukwa Wanderers awemba ndi Kalonga launch game ikhala pa Kamuzu Stadium chifukwa Moyale imenya ndi Deza Sivo ndi Bullets ndipo pali Kamuzu Barracks ndi Silver Mabankers Masters yamba ndi Chitipa Bluecoats ndi Ekaya Red Lions ndi Kreki Mafco ndi Mitundu Baptist kata akunena zoona kunena kuti panopo they will not tolerate zijazo nena kuti zomamba impa fixture and kuti that's the way to go achina Williams Banda komanso Gilbert Mitawa chifukwa izi zakazi kusokoneza professionally it's not supposed to be like that fixture ikangotuluka yatuluka kulibe kusintha basi alibe ndalama kati asanga kwanise asamamenye nawo ligi chifukwa ukakumbukira 2012 declaration anabwera FIFA ananena kuti kumalawi kuti mwamene ulili mpira bora muzikali maplayer ni ma teams 12 basi basi ndikuti league yanu isikala very competitive koma izizi ndi zimene zikumapangisaso zimene zizoona kuti ena alibe ndalama ena kuti ali ndi ndalama so zimakhala chipwirikiti koma apapa this time around ngati fix yatulukiratu let's hope sisasintaso ipite anthu aziziwiratu kunena kuti in after playing like the Wanderers after playing Kalonga ndeti next game ndipita kwa for playing purposes zimakhala zabwino komanso izi zimapanga zimachosa kukaikira in terms of match fixing so zimeza zimathandiza kwambiri namba kuti mwina mwake the third game magame achitatu ndi pabwere dabe Wanderers ndi Bullets iyambira pompa paka home ya Wanderers so magames ngati amene wamakhala ofunikira ngakale so magames onena kuti anthu amene amakhala akukaikira lese ngati Wanderers ndi Ekaya umafunika kuti amene ajamenyeretu osapasa room kumapeto ayi anthu amakhala suspicious sitikunena kuti zimachitika koma amanena kuti ni family imodzi so magames ngati amene achimafuna kumenyeratu basi kukali clear after all tasandisa bata about 2-3 kuti season yambe ukuyembekeza zota ndikuyembezera zapamwamba kutengera kunena kuti ma teams akuoneka kuti akonzeka Master Security kanga tipita Mponda because afuna kale chambiri target yake ndio kuti akale mu Super League that is why wapanga rope in my experienced players imakhala plan manager tikazikike kai ndiye kumapeto kukusopano ayamba zake zomano zotenga anyamata achiseperaja wapanga fizira koma they wanted to afuna kale kai mujeni mu Super League sitikuziwa ma debutants awo kuti amenya bwanji koma Red Lions taiona
performance kulimbisa mtima sindikuziwa Chifukwa Mtundu Baptist ku Central Region kukhala tournament imene kumpoto sedikoso ndi I think muna tiona kuti pa ma games amene wawa muna amene apange top ni dani Central ndi North ndi muna titakha ndi picture yeni chifukwa pakati panopa nakasindi ku season muna wiki yoyambirira ya league yachitatu yachinayi ino imene makhano mati muno atani no atenthano so kwambiri so tikuyembekezeranso achina Bullets taone kuti kuti sanambe ma friendly kalangati sanambe ma friendlies mwina ayamba this coming week taonenso kuti after kupeza 3 billion akukonzekera bwanje chifukwa nearly all the teams panopo iya akumenya ma friendlies zosangalasa kwambiri koma lesopo amene akubwera kumene achina Mtundu Baptist akugula ma players kwambiri Craig I think ivutika chifukwa kuti ma players ambiri achoka ku Craig ma players abwinonso achoka ku tinaona kina Nahiba ina Alon Chilipa achoka so china Muhammad Selemani umene kwa china Elia Katanji ufunika ndito achilimike apeze ma players ena abwino kuti apange replace ndikuona ngati season inoyo kumati tukaswera ndi kulilongwe kandi Masters uzikhalako kwambiri sizikhazi yota basi Bullets yawina kale kwambiri ayi ndizimene tikufuna mu mpiramo kwambiri competition ikali very high chifukwa even deza imwe amene ayonera kuzapita kuti una kuti anthu amene azipita ku deza singapange mantha pa stadium paka mu stadium singapange mantha kwambiri they've got a good squad twafuna ati unatsatako ma international games anachuluka ambiri koma ndinawawerenga pa BBC ankhani yokuza Spurs Tottenham timu imene sikuona kuti no sizikuyenda koma chotsa coach akubweresa coach anali wa Marseille Roberto de Ziba ari mwina amene angathe akhale wa permanent afuna wa permanent tsopano yes ndi mwina zimene zonse zichitike ku Chelsea chifukwa Chelsea so ikuvutika mangotsinda panopo tamvanso kuti mphunzitsi amene amutenga pompano afuna muchose tingonena kuti chimpangireni zimene anampanga Abramovich Chelsea sikuenda bwino taonanso ma players a Arsenal akwachotsa kuma iko amene amatumikira ayina Saka ayina Rice akuti kuti no abwerera kuti akaone ma injuries ndikuona ngati mwina angofuna kuti no apeze mpata kuti ayambe kukonzekera league plus Champions League weekend ubwera plus Champions League so kukala ma game otenta chifukwa Champions League ngati Liverpool imenya ndi PSG so akala ma games otenta kwambiri so afuna asungire chifukwa chona kuti akuopa kunena kuti ma chances alipo very slim unena kuti mwina mwake kuti atenge uku atengeso uku zimakhala zovuta kwambiri. Alright, Dani tithokoze kuti unatijoina mu Sports Arena. Tathokoza kwambiri. So sure kuti ngati ngakhale kotheka weekend imeneyi tunikira ngasiri tili ku pre-season. Tili ku pre-season. Ifeso tukukonzekeraso kuti no season imene tiyamba motani. Ationa anthu akuonda. Nakasi anthu amakhala mageti akuonda tikumana nawo town. Yeah, ifeso nakasiri bakhala atitumiza kwa kuti nabale adenje kena kake. Adenje kena kake mukajere kumene. Mukajere kumene kuti apa taduka panopo. Chakuno kubatani titokoza tunabwera. Tathokoza kwambiri leo. Ndithokoze Dan Magi amene adali mlendo wanga mu program ine ya Sports Arena. Komatu pamakina amene amatichambula kuti fetu koneke imene tikuonekera mu zithunzi bwinobwino adali Mike Mataga. Mike tathokoza chifukwa chokhala nafe mu show imene ya Sports Arena. Ine ndipezere mwayi kuti tikatere tafika msiziro pa program yathu ya lero. Williams Gondwa Danger left winger. Tikufunirani zabwino zonse, pitizani kuoneka Mawa Times mwakoma nonse.